Listo, parceros, bienvenidos nuevamente a la experiencia Bajash. Y acá el viejo José va destapando su nuevo y poderoso juguete. Ahí en qué moto se montó el parcero. Vea qué chimba de motocicleta en la que se montó el viejo José. Es una y poderosa Pulsar NS200 FI ABS SC. Vean esa cara de felicidad, vean lo contento, vean abrazando su nuevo juguete, su nueva niña. Qué chimba, parceros, vean, qué bonito. Y en el fondo, RR McQueen, Javier Ríos, uno de nuestros mejores asesores, y el señor José. Y acá ya saben, bienvenidos nuevamente a la experiencia Bajash. Pulsar son los dueños de las calles en Bogotá y Colombia. Ya saben, Megatienda Carrera Motos, El Paisa, RR McQueen, Javier Ríos, de una.